Pholuni Model Hospital ke alona phanchot pusi Pholuni arat pening je ponrinti. Kohora sol IBA thengno longle ke jordata phutak hamphang song la pente bokterai arat amek jang clip. Volongkom aji karbi jutang aklamalong ingdeng kep la pen ingdeng krehini ki undun abang phua bang phia tumaphan karcho jaime kedeng pon. Pini adab birta long pen kadu kavya phantame adab ke mia kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Hospital polote ke soson an kachilang jia phansi hok ponlo. Uttar Bolbil Police Outpost ke parlo Pholunia hitia long aru nifai krehini arnikang samapor inota bangphua phan gari ke patonga jok kisung chechak nang koklo. Kisung nang atheke Pholunia radatum Pholunia long amat Model Hospital nang bilo pupen aninga rong chipilo athe kiso piun e pen jok pon popusi bonta bangso a hospital long kiso men kachilang jia phan doctor anta ave Udam lote laki sialona phanchot pusi Pholunia rat pen lamthe karbok pon pedolo. Athe kisunge phwara datum se chelang jia phan ponlo seta doctor ka vedeta jok lang bang ave pupen kaprega hospital ponang koklo lasila sonalona phanchot ke dak nang biri nitum ke alona phan ke nang nitum ke doctor sinangji pusi pherang ke thengno lamthe jai pon. Viposi pinongwe la apor do pusame litum piposi nang litum media phanang hangnong kok nam pulotang te alam thebang ke la henlo pini litum Pholunia long bozar adun lo divider long enot tok biao so phan gari pen patong fit labangso gari pen patong fit lo serious lo labangso patient amasi ladak Pholuni Model Hospital long wanglo inut ta doctor we laben ingting plak ladak emergency fan generator kadok weta lapso ବ୍ୟବস্থা tabe amasinil tumke pini Model Hospital pugala so building elang mevik sita doktor abe pulang te lapang so Model Hospital adanang kikim tan ke kopia phan lo lasi autonomous council ACM pendang lok IEM in charge lapen ke Pholunia masita me MEC kangba killing dolor sita me alang li lahai ke celang cari abe pinla sojok si pini alang li thi rang apor sita me ladak doktor we pulo bukolia hospital ponang koklo ning dugalam lo solam bangke nang litum solang do kar biara do an sita me munthi par sikha isi Model Hospital jong si doktor we staff abe pulo tangte kopia phansi labang so hospital Model Hospital nang kimlo laban ke ladak managing committee do ladak in charge ke gale sartherong hang doktor lo lake alang li adjustment claim ta me mate alang li in charge lo ke ladak Pholuni Model Hospital phan ke alang li people am ekjang joy kente ba tangte serious patient ta pachinang laben delivery aladak patient tumta do kapre keso patient tumta do tel hai tumhan pachinang putong ladak doktor bi bideluma lasila so building bangke ditunge nangne doktor siginangji la Model Hospital building lilir lolo la bangso kalar nangi pigin itum chok ke kroikre lasi kondem lo ke bangjar nia bangke la dak jong si Model Hospital pu amen irwer nangji pultangte doktor bangke ajo phirlo apor sitame dak doktor wek nangpo lapen anarlo apor sitame wan ma doktor ke do nangji halaso staff ke bang vek nangpo lasi media thengno nilitum la penan cirok tok aratum mini cipang room si ning ki pung pensi netum media thengno ke bang alam the bang ke la henlo lapen ke damtang arnisini ni ahot alang li sitame ahemauso ladak kisu pulo amat doktor long doji mene pulo pakla treatment NG pulo alang li sitame treatment enlong le doktor be si alang li pen sitame thethini pak clear hina talang lo ahau lo nili dame ke damtang aroi Sunday ni hemu sobang sodat bojo ne dak Pholuni Model Hospital longan chewan lo amat se ni Sunday pomat enota staff ave bubun nurse atum do enot bahani do seta doktor ke enot ave ama se nili arjulo lada nurse atum phan
cho hoi lo pini ke staff ave ma exam ri doctor ave ma nili suppose so that o ya lo ama nang ke la tum nang thak lo o sunday ni ke non ke doctor tum wang ve sunday mina ke ama se nili pudagang lang helam boy dagang lang sunday pulote pilo munitum susema bus nili pudaga ke so hormu ke sunday velo ajar avelo laga medical tum ke so ben chelem inang de bus nili pudaga lang Doktor hai negi pini pen se night duty lang kon negi pini ba pen se evening night han doktor avi lan to nan chini dun so prang prang ta avi titilo ni tun lok se manage titilo dakke anon mon than ke than lo in charge han ta hai ma rong hang sa hai la sa the rong hang sa se just night duty in tas pe ka avi dakke ni tu man chalo se start man chalo ni tum si gute manage la bo emergency lewang ta ni tum si lang lo delivery lewang dai tum silang lo on air refer kuri nang neta ni tum si kuri lap ti lo senior doctor tum pen phone pen hot pen bang nang deng dum lo polo te ching chi chi tham long lo chalo le accident punya ke ko ni tum silang lang lo bang lo te hai par te pakhai dak ko hai basic pc ki pi nangi bang te ni tum basic bang ge kuri dun ap ti ke roi nangi bisita roi dun ko injection lo pi dun nangi bisita pi dun ko chalo par abedet ke halak la purikha dupok mat bangun edet bang live and love si bang sap nai than an exchange bang hang lo ta ho onta nang pibedet ke si nai tha itu me kai ta borlo so lam no ke ha lalu la so adular lo ke hang si matsar bang ke adular nang pibedet ke ang athak pen si itu hanai tha ini 108 6 sakya ve 108 ke hodai ta dak matsi dupok mati tuman ke hang lok te available do pote kai ta long lo tuma dimen ko thai pak long lo Lakhain ko da trok Dwarbogri MAC constituency ka parlo Kohora Anparta Kaziranga National Park adung ke do Kohora along Rita Assam along ke Nongnam ka chithangklong ahabarlo Lapen EC Tourist adimlo Bon setame hada ke do karbiara da tuma bangke Tourist adim pupena jok longle phelang ador ke do puamen pen alongle ke jorla pen department atum alongle hada ke do social worker leader GB lapen SGB pu atum ke thek muchot pu ka chikrong lapen mondol SK atum pen chimisen pu jok ali chensi joy pen longle ke jor list ki pi puamen pen ningkan trok sirkep an lapen parisian agreement ka chitok ke lakha siun elo lapen ajaha ka hotel thepo mukha ki joy pen golaghat district anatsi longle pata ta joy pen selam bom pusi angprak so pen birta longdun lapen lahai asailang no pen ki pajok ji aphan pura ke se hamphang asong pen chenglok litson rong phar ke ja song lapen hawar arara tumta aseang tong ke chepa dolo setame kopi ko son peloni thangna da sai ta theklong lesi ing samri sia mek jang clip ke do clip atengte longle pajor edra golaghat district atum papon etnang pusi karbiang long arata kachidon dun la puloma buta charjumi melo nonapor lasi thekre muchoratum prabjin pen ajara saita dengde pute kohora ke kibir lopole jongdeta henone Rangsina Bay report Kat News Tase hok lo isige ningduk tik alam lo ladak kohora harada tum nanda chithan sai lo chithan the bangke tumi diga mangke thego smart mangber lo tame sarpi sarfu aristo e jantom da chithan pik lo jain tum kohora hawar ke vir tang lo lapeng kohora hawar ke mone kar bang long ge dam tang lo la se prai ge chithan lo La son si loke Charlie mate toklang amona thu chingthur do nangchi lapen ansu se paprang do nangchi puma thapon si HS lapen HSL se satlang ki unduna tuma phan Karbilo Charlie asong volong koma jiaro lapen Karbi Employees Association atum pen chepater pipon si karcho jaimek dengpon Aru ni phai keparni bhomkuru HS lapen HSL se satlang ki unduna tuma phan karcho jaimeke dengpon along make chari pon lake KEA chunbang dibeswar singnar lapen ke se amai phu Robi singnara hin pensi HS lapen HSL se satlang ki unduna tuma phan pachini pon
Labang sokar cho jai me kalong aluhi sar poman peng pen kachitong dun laki KACEM mate local MAC Madhuram Lekthe KSAT Ripialong Kongchun Bang Biswajyoti Teron Assam Goraf Award Binong Teron KSA AGS Ajoy Rong Chehon KEAT Ripia Maipu Paniram Hanse Rongria Sar Dilip Rongpi Tok Bang Khoya Singh Hanse XMAC Ramsing Timong Pen Cheng Lok Penang An Ki Theki Dingatum Chetong Dun Si Ing Samjin Pen Jai Mek Pachun Ponlong HS lapen HSLC asat langki unduna tuma phan kado kabe bang pharo ke thomra phokep sosia bangphu abang phiatum aphan archo ponlong pusi ke sia maiphu Robi Singnar ahin pen than pachini pon Esela na doi muchot lo nam tura takpen na ito to takpen nan doi muchotเป็นลองก็มาดีมาเตะการดิจิทัลนำลองHS เป็น HSLC ที่ป้าสัตว์มาพันธุ์การโจลองมีพันธุ์โจของบริเวณนาลีแต่ดาราสุดนั้นตัวมาพันธุ์ก็สันสีกิโดกิทาร์จอร์นี่นั่นเป็นบ้านสีปรับปรุงคนเองมันพันธุ์ปอนหรือปักหลังเอาผสมกันสินนละKebangjilan apa roh sami natum asosiasi ke Charlie natum papang konang jipo dah so company kaprega ason konang masal kita konang mati ke paklang konang mati kilung konang ason non natin ke anutin tame guardian atong sta kapor ido long long aprang ke lang namlo pura ke penang anak ke Charlie anak kacihun dulu makan ke tegat teglong lo Naladin ke hidup ke pelang somarda esigar lo kaborin solo none cuma wedera tunstame somar tek nahi pula bangso kabori ke dopen hidup nai apuria la tumta mane doktor mane engineer la eta nang man the lo so example ke nono bangke tum karya khai lo kame nakan hidup ka tunsta somar ka tek nei pana bori do so tek lo so teng pensi pini na sat lang tek kame na tum lang non hidup nai na sumar tum sinano bangke Charlie abang so kemi ang tek percentage lai ki ong ka tek lo na TV long non social media long non ta tum ka tek long ko hem hidup thain da ve Dalam pusan purial asomar Charlie no me pik lungkar bijet ponam kana kapre kai tum kami samalong kami la solo bangeni tum tekong sinan ini dari tum bolong pamachi long stame so kabori pon padu pon lo la pen ansu si pachi hung nang busi dakar bilu Charlie asong la pen ekar bi employee association atum alang itum kabori pon padu so kabori pon kan je pini la bangso sai talang itum dek archo sai dek pon sebet HSLC kyun asumara tum kan la pen HS pasa ke dikira tum kan alang itum ni kan pati ki bangso pini archo dek pon na pulau pini di tu tuter therapy ti padu na sonsi peran atum ka percent we pik jade 92.7% apu kilong tundam tu sonsi abong so tu peran tu lo la se bot atau secondary pen atau we treatment si tu acura pen ante Kalau pilih ke break je kalau tu pakai ini tu tag long lo, molong komji long tadi tag siapa pada lo apa pilih puas. So lagi 2.7% kilong tu lo tadi isi dengarong lebih alam lo. Tapi rata itu aku tu kontu ora lon sakuri kilo kido atum atau retail atau pada itu aku pono. Lalu piran student apa tag lo tadi kalbi along ada lang phelo ta peran percentage ke bi pick atum do pusi di tu pi leng ki thero la pe se bono komje ropen an tu se so ba chirap tumji afaji chirap to la pe tu chirap tum bompo la pe achu bompo pusi ya tu lo pen lam chak chi pi ponจะทำอะไร Nilimen Harizal Singine Nili Bolong Komedi Mati Bahani Dorso Serong pe Oke non kesuang deng penabang non satlang ki undun ke Nili Kreni Mati Tuelang Deng ko ana percentage pen lo nang li ki undun ke 84.4%. Pulut ekri ini potenali science abang ma arts abang lo nang li so stream bang ke Arts Hanging arts stream bang tante ko ana percent pu mejong te 84.4%. Inke letar doma
nili letter ke alternative English, pol science, geography and history. Son pli subject lang sa letter na ni long dun din. English abang ke non 5 mark nang lang. Letter aphan hedi. Inke nali non higher secondary pass that pen kopi si kian sulo ade kopi ang din si ke Charlie pon tu Nili non BA ang ding Charlie po. Mane BA ang ding men complete lo te nili civil service ahina pen si mane focus ko APSC APSC UPSC. Lasohin ba si bor idon ji pajalo plan. kala non pinima ke nang higher secondary pass ke alam tadi kasi non ke example itum manenon karbi akhege bank he tum den apidun piglan nasili tum loga charli kenang sot kaduga we courting jer tum ta he hanjon si prime drum hanjon si prime puti itum ga charli bank kenang sot education bank kenang sot nasi lalo ga charli je paduk lote alilong athe mane pai po tum hane chinghonang po ani wang charli lo charli nang po lalo Son si kedam tang aru ni phai kep suri hini reng kole trokar ni ada por phai kep alompen Northeast People's Welfare Committee Jana Kalyan Santhan Jaipur lapen East Karbenglong District Mass Marriage Committee atumpen chepatir piponsi Mass Marriage Ceremony Santipura long ke pamanpon Chepatir pi atumpen nang pachinia tengke Mass Marriage Ceremony ke padopon nang koke chepachor chepa rupda lote pangri pangdon ke claim ke nang sot bonta ke ongdung atum ke tangka maha kawe kiduk pena jok pangri pangdon claim thek thedat titi apot iti vet pensi anparta tangka jum hek pen pangri pangdon asai mo chun pon pu matha ponsi labang so asai claim pon lopusi nang pachini dun Mass Marriage Ceremony Santipura Longkado kawe chor pharu sira kretrok atuma phan pangri pangdon pon long loputa than pon kachitong dun MAC Sorbon Kumar Telenga Philip Teron Board Chairman atum pen chenglok penang an ke theki ding man peng gi do atum chitong dun Chepatir pi pon atum Maipu Jivan Chandra Pathak Joint Secretary Dr. Dipjyoti Siam Bidyanath Hemron Lapen Arisang ho tum pen cherap chetu dunsi bangso Mass Marriage Ceremony ajai mek mesen pen pachun pon Bokajan Hanjang Langso pen Bisnu Lekthe nangkilo berta Tang te pini ada pabirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang thu